Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан Олцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕ Хуссар Ирыстоны байгом уыдзӕн 12 ӕвзарӕн фадыджы. Урсы къуыри куыдӕй нысан кӕны нӕ республикӕ? Паддзахадон телеуынынады сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 30 азы уацхӕсджыты ӕрвылбонон архайд. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстыты хайад райсдзысты нӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр. Нӕ республикӕйы территорийыл ӕвзӕрстыты кампанийы уагӕвӕрдыл ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Дипломат ма банысан кодта, ацы политикон цауы стыр нысаниуӕг пресс-конференцийы рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстыты бон гом уыдзӕн 12 ӕвзарӕн фадыджы. Уыдонӕй фондз Цхинвалы, Уӕрӕсейы минӕварады территорийыл фыццӕгӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъолаты, профцӕдисты бӕстыхайы ӕмӕ бирӕпрофилон колледжы. Ӕхсӕз ӕвзарӕн фадыджы та гом ӕрцӕудзысты республикӕйы районты. Иу ӕвзарӕн фадыджы та хъӕлӕс кӕндзысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ. Мы сейчас принимаем все меры совместно с главой администрации, администрацией президента Республики Южная Осетия, чтобы допустить, как создать условия, чтобы максимальное количество граждан России, которые проживают на территории республики, были охвачены этим голосованием. В рамках этого предусмотрены выездные голосования для отдельных групп, безусловно, предусмотрено и проведение голосования для так называемых маломобильных групп. Это больные, как правило. Для этого все избирательные участки имеют контактные телефоны, они тоже публикованы. На эти телефоны можно выходить родственникам тех людей, которые болеют и не могут прийти непосредственно в участковый пункт голосования. Соответствующие члены комиссии выйдут туда, пройдут голосование. Для этого необходимо или телефонный звонок, или письменное заявление. Этим мы будем заниматься в течение всех трех голосований. Единственное, я хочу сказать, что прием таких заявок для выезда к больным людям, маломобильным, заканчивается в 14 часов 17 числа. Ӕвзарӕн фадгуытӕ се ппӕт дӕр гом ӕрцӕудзысты райсомы аст сахатыл ӕмӕ кусдзысты изӕры дыууын сахатмӕ. Йӕ пресс-конференцийы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕнынӕн арӕзт ӕрцыд ӕмбӕлон уавӕртӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ кӕмӕн фӕнды, уыцы кандидатӕн радта йӕ хъӕлӕс. Участковая избирательная комиссия будет работать все 3 дня, без перерыва на обед. С главами администрации у нас согласован порядок доставки. Насколько я знаю, что предусмотрены транспортные средства для доставки. Я понимаю, что есть больные люди, малоходящие, но все председатели комиссии настроены на соответствующее проведение выездных голосований вот таким больным людям, которые не в состоянии приехать проголосовать. Я думаю, что в течение 3 дней мы охватимся. Я, конечно, надеюсь на вашу помощь. Если кто-то вам просигнализирует так и так, вот кто-то такой-то пожилой человек не в состоянии, пожалуйста, у нас контактный телефон, все, мы обязательно примем все меры, доведем, чтобы обязательно к этим людям съездили, и они поучаствовали в этом важном политическом мероприятии. Дипломат банысан кодта ацы политикон цауы стыр нысаниуӕг. Ахсджиаг у алкӕцы ӕвзарӕджы хъӕлӕс дӕр, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагимӕ баст у нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фидӕн. Южная Осетия – это наш стратегический партнер, это наш союзник. Это, она не раз доказывала это во всех, повторяю, во всех направлениях, на всех направлениях. Яркий пример тому участие воинов с Южной Осетии в СВО. И поэтому неспроста именно такая оценка произведена. Я считаю, что в столь очень серьезной внешнеполитической ситуации момент в жизни нашей большой Родины голос каждого избирателя, в том числе граждан России, проживающих на территории Южной Осетии, важен. И я считаю, что волеизъявление граждан Южной Осетии это будет очень важным подспорьем и важным аргументом непосредственно в наших союзнических, очень близких отношениях. Это, повторяю, безусловно, это наше будущее. Мы будем говорить, голос каждого, принявшего участие в этих выборах, говорит о нашем будущем, о нашем будущем завтрашнем дне, о наших детях, как они будут жить. Хуссар Это Ирыстоны очень Уӕрӕсейы важно. Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар ма ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕвзӕрстыты райсой активон хайад. Я еще раз, пользуясь случаем, хочу вас всех пригласить и принять участие в голосовании и отдать свой голос за будущее, за наше будущее, за будущее наших детей. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ис фаг бюллетентӕ, цӕмӕй республикӕйы цӕрӕг Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ се ппӕт дӕр схъӕлӕс кӕной. Многие граждане Южной Осетии, большинство из них имеют российское гражданство, поэтому они воспользуются своим конституционным правом, чтобы прийти на участок, отдать свой голос в поддержку того или иного кандидата. Поэтому, конечно, важно знать, по каким документам сможет проголосовать избиратель. Значит, здесь я обращу ваше внимание на то, что гражданин, имеющий избирательное право, должен являться гражданином Российской Федерации, соответственно, подтвердить это документально. В законе четко прописано, что гражданин России подтверждает свою личность и наличие у него российского гражданства документами, такими как заграничный паспорт Российской Федерации, внутренний паспорт Российской Федерации, дипломатический паспорт Российской Федерации, служебный паспорт Российской Федерации. Вот это основные документы, с которыми можно прийти на участок и проголосовать. Поэтому призываю всех граждан заранее посмотреть свои паспорта и убедиться в том, что они действуют. Марат Кулахметов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн райдыдта развӕлгъау схъӕлӕс кӕныны процесс ӕмӕ уал сӕ хъӕлӕстӕ радтой 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрсттӕ уагъд цӕудзысты 15-ӕм, 16-ӕм ӕмӕ 17-ӕм марты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ абон ацыдысты Мӕскуымӕ ӕмӕ куыд ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ, афтӕ хайад райсдзысты Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстыты. Делегацийы сӕргълӕууӕг республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Гӕджиты Эмилия. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ номыл хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Элла Памфиловайы номӕй. Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстыты ма цӕстдарджыты хуызы хайад исдзысты Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ дӕр. Уыдонмӕ хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйӕ. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Хъӕрӕсе-Черкесийы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Уырны мӕ, дӕ архайды нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй ахъаз кӕндзӕн нӕ дыууӕ адӕмты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмцӕдисон ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн, дзырдӕуы арфӕ. Президент йӕ коллегӕйӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной нӕ бӕстӕйы номдзыд гоймӕгты. Уый хынцгӕйӕ 12-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕн бакастӕуыд лекци ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Профессор Битарты Зоя куыд банысан кодта, афтӕмӕй махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй зонӕм ӕмӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ ӕвзаг, нӕ наци. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ахуырадон фембӕлдтытӕ, лекцитӕ, зонады фӕдыл ныхӕстӕ. Абон нӕ университеты кусджытӕ профессор Битарты Зоя ӕмӕ хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн ӕрдзырдтой зындгонд ирон ахуыргонд ӕвзагиртасӕг Гӕбӕраты Никъалайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уымӕн йӕ райгуырдыл ацаз сӕххӕст 100 азы. Ирон филологийы деканаты организацигонд ӕрцыд лингва-культурон центр ӕмӕ йӕ архайды фӕлгӕтты университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлдзысты республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ацы аз махӕн у стыр юбилейон аз Хетӕгкаты Къостайы. Уый фӕззӕджы уыдзӕни, фӕлӕ ерын куы нӕ кусӕм ахуырдзаутимӕ дӕр, ӕмӕ иумӕйагӕй ӕхсӕнад дӕр ерын куы нӕ акуса, уӕд фӕззӕджы иумӕ уыдзӕни сентябры мӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕцы скъоламӕ нӕ бафтдзыстӕм. Мӕ чи сараздзӕни хацы хъуыддаг, зӕгъгӕ, махмӕ ис ӕвзаджы хайадзонады иртасӕн институты, ис нӕм литературӕйы историйы, ирон литературӕйы историйы хайад, ӕмӕ уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн уыцы зонадон кусджытӕ цӕудзысты скъолатӕм ӕмӕ кӕд дзурдзысты Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй дӕр ӕмӕ Гӕбӕраты Николайы Сфӕлдыстады тыххӕй дӕр, зонадон фӕллӕйтты тыххӕй ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Ирон ӕвзагзонынады раз бирӕ сты Гӕбӕраты Никъалайы лӕггӕдтӕ. Уый у 100 зонадон куысты автор, сарӕзта скъолайон программӕтӕ ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Ахуыргонды иумиаг редакцийӕ бацӕттӕ ӕрцыд ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат цыппар томӕй. Ныридӕгӕн ӕртыккаг том цӕттӕ у мыхуыры рауадзынмӕ. Ӕстыр ахуыргонд, ӕстыр адӕймаг, цӕттӕ адӕймаг, кады адӕймаг. Ахуыргӕнинӕгты раз раныхас кодта университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын. Уыимӕ ахсджиаг у, цӕмӕй уыдонӕн дзурӕм нӕ нацийы ирд ӕмӕ зындгонд минӕвӕртты тыххӕй. Адӕймаг цы нацийы минӕвар у, уыцы нацийы мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зона, уӕд абон нырма адӕймагмӕ нӕ хъары, фӕлӕ 10-15 азы фӕстӕ фӕсмон кӕнын райдайы. Уымӕн ӕмӕ дӕхи хатын райдайдзынӕ ӕнӕххӕст минӕварыл, нацийы ӕнӕххӕст минӕварыл. Дӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ зоныс ӕмӕ куыд хъуамӕ уай ӕххӕст минӕвар? Алкӕй дӕр уӕ фӕнды, алчидӕр уӕ тырны, цӕмӕй сомбон суа ӕхсӕнады сӕйраг минӕвар. Ӕрмӕст ӕхсӕнады сӕйраг минӕвар нӕ, фӕлӕ рӕстӕг рацӕудзӕнис 10, 15, чи зоны, дыууын азы дӕр, ӕмӕ паддзахады къухдариуӕгады бынӕттӕ хъуамӕ бацахсат сымах. Алчидӕр уӕ хӕсджын у, цӕмӕй алы предметӕй дӕр йӕ ахуыргӕнджытӕм хъуса. Ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ дзурын нӕй гӕнӕн. Ахуыргӕнӕджы уыйон хъуамӕ ма бакӕнай ӕмӕ дыл схъӕр кӕна. Уый фӕстӕ раныхас кодта профессор Битарты Зоя, мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм ӕмӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, банысан кодта уый. Сӕры цонгӕй сымах хъуамӕ макуы рох кӕнат уый, кӕй дӕ ирон, кӕй дӕ ирон ӕгъдау хӕссӕг ӕмӕ ирон ӕфсарм хӕссӕг ӕмӕ дын ирон зондахаст кӕй ис. Уый та у ӕгъдауджын кӕй дӕ. Ӕппӕт сферӕты дӕр, кӕмфӕнды ма бахиз, кӕмфӕнды ма рбад. Уый хъуамӕ макуы ферох уа сымахӕй бынтондӕр, чызгӕй, лӕппуйӕ. Ахӕм фӕлгӕтты фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Университеты ахуыргӕнджытӕн сӕ зӕрды ис ӕндӕр скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр ацы темӕйыл лекцитӕ бакӕсын. Черкъоты Регина, Медойты Ренат, Рсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Концерт, конкурстӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ алыгъуызон лауызтӕ урсы къуыримӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Уагъд цӕуынц традицион мадзӕлттӕ. Цымыдисон бӕрӕгбон бацӕттӕ кодта Россотрудничествойы минӕварад дӕр. Ногдзауты парчы ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Хъӕлдзӕг ӕмӕ уӕрӕхӕй банысан кодтой цхинвайлӕгтӕ дӕр уалдзӕджы иууыл уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Урсы къуыри. Сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрӕмбырд сты ногдзауты парчы, цӕмӕй афӕндараст кӕной зымӕджы. Концерт, конкурстӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхуызон лауызтӕ. Бӕрӕгбон сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. Ныры онг иу ацы мадзал уагъд ӕрцыд Уырыссаг хӕдзары бӕстыхайы, фӕлӕ ныр организатортӕ сфӕнд кодтой бӕрӕгбон уӕрӕхдӕрӕй банысан кӕнын, цӕмӕй сӕм ӕрбацӕуа фылдӕр адӕм. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр йӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитын ӕмӕ лауызтӕ ацаходын кӕй бафӕндыд, уыдон нымӕц цъус нӕ уыд. Праздничное, веселое, потому что это символ наступления весны, проводов зимы, а это всегда радость на душе, пробуждается природа, пробуждаются лучшие человеческие чувства. Я очень люблю праздник Масленицы, потому что в этот день блины особенно вкусные. Я очень люблю масленичные традиции, сжигать чучело. Это очень веселое занятие. Варени, мыд ӕмӕ бӕззынгонд ӕхсыримӕ, ӕхсыры сӕртимӕ лауызтӕ уыдысты алыхуызӕттӕ, тымбылтӕ, хӕрзфыхтӕ, тӕвдӕй ӕмӕ сӕм рады слӕууыдысты адӕм. Афтӕ ма ам бацымӕн уыд самовары фых цай алыхуызон адджын гуылтимӕ. Мне очень нравится праздник Масленица. Обожаю есть блины со сгущенкой и с вареньем, особенно с клубничным вареньем. Люблю, когда много песен, рассказывают стихи. И вообще этот праздник очень классный. Вообще Масленица очень крутой праздник. Все очень круто. Весело, все очень хорошо. Я обожаю блины, так что мне очень понравилось. Ногдзауты парчы ӕрмӕст лауызтӕ ацаходӕн нӕ уыд, фӕлӕ ирон уӕлибӕхтӕ дӕр. Ам ма ӕрбацӕуджыты хынцыдтой ирон бӕгӕныйӕ дӕр. Все здорово, весело, вкусно. Ну, как положено на Масленицу. Блины еще не успела, потому что вот пирог дали. Ну, вот пирог осилю и пойду блины пробовать. Мадзалы организатортӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон ӕмӕ анимацион программӕтӕ, спортивон хъӕзтытӕ, дискотекӕ ӕмӕ конкурстӕ. Уымӕй уӕлдай ма армукъайы фадат уыд адӕмон ӕрмдӕсныты къухтӕй арӕзт алыхуызон сувениртӕ балхӕнынӕн дӕр. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ культурӕмӕ аивады къабазы размӕцыдмӕ. Ахӕм зынгӕ гоймаг уыд композитор ӕмӕ дирижер, ансамбль «Симд-ы» бындурӕвӕрӕг Галаты Барис. Ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕгы райгуырдыл цы хӕс 135 азы, ӕмӕ уый кадӕн бацӕттӕ ӕрцыд мысӕн изӕр. Иннӕ уазджытимӕ ардӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зынгӕ фыццаг ирон профессионалон композитор, дирижер Хуссар Ирыстоны зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» бындурӕвӕрӕг ирон адӕмон зарджыты ӕмбырдгӕнӕг Галаты Барисы райгуырдыл ацы аз сыххӕст 135 азы. Уый нысанӕн гом дуӕртты бон ауагъдӕуыд йӕ хӕдзар-музейы. Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ Галаты Барисы фонды къухдариуӕггӕнджытӕ та бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Организатортӕ ӕмӕ мадзалы хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Галайы фырты сфӕлдыстадон фӕндагыл уый стыр хайбавӕрд кӕй бахаста нӕ культурӕ ӕмӕ аивады къабазы размӕцыдмӕ ӕмӕ банысан кодтой, уымӕн кӕй бантыст бирӕ зарджытӕ ӕмӕ музыкалон уацмыстӕ ныффыссын. Галаты Барис цыд ӕмӕ Ирыстоны алы къуымты уыдонимӕ Гуырдзыстоны ирон хъӕуты ӕмбырд кодта фольклорон музыкӕ, зарджытӕ ӕмӕ таурӕгътӕ. Уый хъӕппӕрис ӕмӕ хайадистӕй байгом Цхинвалы музыкалон скъола. Организатортӕ ӕмӕ уазджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны фӕрцы мах кӕнӕм ӕнгомдӕр, кад кӕнӕм нӕ курдиатджын ӕмӕ кадджын хистӕртӕн, хъӕздыг культурон бынтӕ нын чи ныууагъта, уыдонӕн. Сегодня прекрасный день, пришли лицеисты, мы с ними давно дружим. И меня очень привлекает то качество, как энтузиазм, с каким работают преподаватели. Очень хочется, чтобы этот день вот запомнился детям, и чтобы они всегда этот день как-то вот отмечали каким-то концертом, какими-то выступлениями. Борис Александрович Галаев, который столько сделал для осетинской культуры, который, если бы только вот создал бы книгу «Осетинские народные песни», то это уже живой памятник. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг педагог, фыццаг ирон оперӕ «Нарты Батрадз» ӕмӕ музыкалон комеди «Усгур»-ы автор Галаты Барис бахаста аргъ скӕнын кӕмӕн нӕй, ахӕм хайбавӕрд ирон адӕмон культурӕйы размӕцыдмӕ ӕмӕ йӕ схизын кодта бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ ма алыхуызон адӕмон инструменттыл сыххӕст кодтой зынгӕ композиторты уацмыстӕ дӕр. Йӕ ивгъуыд чи нӕ зоны, чи нӕ йын аргъ кӕны, уымӕн фидӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ мысӕм нӕ номдзыд гоймӕгты, кӕцытӕ уырдыг лӕууыдысты ирон аивад, культурӕ ӕмӕ литературӕйы рӕзтӕн ӕмӕ сын се сфӕлдыстадон бынтимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ кӕстӕрты. Отаты Алена, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Телекӕсджытӕн оперативон ӕгъдауӕй объективон информаци фехъусын кӕнын ахӕм у сӕ куысты сӕйраг нысан нӕ телеуынынады уацхӕсджытӕн. Уыдон кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты нӕ республикӕйы алы къуымты балӕууын ӕмӕ сӕ куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй бакӕныныл. Йӕхи ӕмӕ йӕ коллегӕты архайдыл уый афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйӕн. Сымахӕн уӕ куыст графикмӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕн, арӕх уӕ бахъӕудзӕн улӕфт бонты кусын дӕр, фылдӕр хатт та ӕвӕстиат режимы. Ӕвӕццӕгӕн, уацхӕсджытӕй алчидӕр фехъуыста ахӕм ныхӕстӕ куыстмӕ йӕ куы истой, уӕд. Нӕ телеуынынады ног хабӕртты хайады уацхӕсджытӕ ахуыр сты бирӕ ӕмӕ тагъд кусыныл ӕмӕ быхсынц алы зындзинӕдтӕн дӕр. Уыдонӕн сӕйраг у телеуынынадмӕ кӕсджытӕн афоныл раст ӕмӕ бӕлвырд информаци фехъусын кӕнын. Ацы професси иу хатт йӕхи чи бафӕлвӕрдта ӕмӕ йӕ сусӕгдзинӕдтыл чи фӕхӕст, уымӕн зын у ардыгӕй ацӕуын кӕнӕ ӕндӕр професси равзарын, зӕгъынц, уацхӕссӕгӕй рагӕй чи кусы, уыдон. Нӕ республикӕйы сгуыхт журналист Чертхъоты Регина телеуынынадмӕ кусынмӕ ӕрбацыд, студент ма куы уыд, уӕд. Телеуынадмӕ кусынмӕ ӕрбацыдтӕн иу ӕмӕ 20 азы размӕ. Мӕ сыгъдӕгзӕрдӕ уон журын иу хатт дӕр кӕй никуы фӕфӕсмон кодтон, ацы професси кӕй равзӕрстон, ацы коллективмӕ кӕй бацыдтӕн, ацы куыстуатмӕ. Тынг уарзын, ам чидӕриддӕр кусы, уыдон иууылдӕр. Тынг уарзын мӕ куыст. Ӕрмӕ мӕм ахӕм хъуыды иу хатт дӕр не ссыд, иумӕ 20 азы дӕргъы мӕ мӕ куыст фӕивон, ӕндӕр коллективмӕ ахизон. Мӕ мӕ абон тынг сыгъдӕгзӕрдӕ фӕнды раарфӕ кӕнон, а фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ чи кусы, чи куыста, уыдонӕн иууылдӕр. Нӕ сӕрды фылдӕр суа хорз информаци. Хӕрзкондӕй искӕцы бӕстыхайы раз съемкӕтӕ араздзӕн, науӕд ӕй республикӕйы дӕрддзӕф хъӕумӕ ацӕуын бахъӕудзӕн, уацхӕссӕг развӕлгъау нӕ фӕзоны уый. Хатт уый бахъӕуы уайтагъд йӕ дарӕс раивын, рог пиджак хъарм къурткӕйы баивын, кӕнӕ бӕрзонддзӕвӕг ӕхдарӕсы бӕсты хуымӕтӕг рог дзабыртӕ скӕнын. Очень часто мы выезжаем на съемки в отдаленные села, знакомимся с интересными людьми. Например, не так давно я побывала в селе Машхара, где проживает один единственный житель. Очень мило побеседовали, пообщались. Он рассказал очень интересные истории. На выходе получили отличный, интересный сюжет. В целом, если говорить о коллективе телевидения, может, это прозвучит банально, но телевидение – это мой второй дом. Я очень люблю всех моих коллег. Конечно, иногда бывают и недопонимания, но это все рабочие моменты, быстро все проходит. Так, в целом, у нас очень дружная команда. Куыддӕр сын сӕрибар рӕстӕг фӕзыны, афтӕ журналисттӕ ног темӕтӕ агурыны ныфсӕй кӕнӕ та къофе бацымынмӕ ӕрбамбырд вӕййынц сӕ иумиаг хатӕны. Ацы систӕ хъуыды кӕнынц уыдонӕн се нтыстытӕ ӕмӕ сӕ къуыхцытӕ, сӕ цинтӕ ӕмӕ хъыгтӕ. Ам нӕ уацхӕсджытӕ ӕрвитынц сӕ царды фылдӕр рӕстӕг. Райсомӕй куыстмӕ куы рбасӕнӕд мӕ розы сывӕрӕн нысан, цӕмӕй изӕры телемӕкӕсӕгмӕ рахӕссон бӕстон, бӕлвырд информаци. Мӕнӕн ӕнтысгӕ дӕр кӕны, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ мӕ коллегӕтӕн алкӕмӕн дӕр уый тыххӕй мӕ махӕн нӕ куыст у командон куыст афтӕ зӕгъджынӕн. Ныр ныл ӕххӕст кӕны 30 азы ӕмӕ мӕ мӕ коллегӕтӕн фӕнды раарфӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад, уый тыххӕй мӕ уый тынг ахсджиаг у нӕ куысты. Цӕмӕй алы бон дӕр цӕуӕм хорз хабӕртты фӕдыл ӕмӕ рухс кӕнӕм нӕ телемӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Журналист йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕппынӕдзухӕй. Информаци агурыны свӕййы йе рвылбонон архайд ӕмӕ йӕ нӕ сӕрибар кӕны иу уысм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ у уникалон професси дӕр. Ӕмӕ ма ноджы иу хъуыддаг мах цӕсгомӕй зонынц бирӕ адӕм ӕмӕ искуыдӕм бацӕугӕ, зӕгъӕм, дуканимӕ мах арӕх фехъусӕм, хай нӕ телеуынынады стъалы куы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд ӕхсызгон вӕййы адӕймаджы зӕрдӕйӕн телемӕкӕсӕг нын нӕ куыстӕй куы раппӕлы, уӕд. Гобозтагондӕ Туаты Давиды информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.